Izolo kwaye wamkelekile kule chaneli. Ukuba ulilungu siyakwamkela. Ukuba umtsha apha singayivuyela inkxaso yakho ukwandisa olu sapho. Cofa apho usubscribe. Amazizi sisizwe esiphuma kubukumkani bamaHlubi, avela kuKumkani uDlamini wokuqala, nowaziwa ngelikaDlamini. uKumkani uDlamini ngunyana kaNdlovu kaMtungwa, wazala uKumkani uMthimkhulu wokuqala kwindlu enkulu kunye neKumkani uSibalukhulu kwindlu yasekunene. Imbali yomlomo ithi uKumkani uMthimkhulu wahamba phambili waseka ubukumkani bakhe esaphila uyise. Ngaloo mihla kwakungekho mida imiselweyo kwaye ubukhulu becala umhlaba wawungenamntu. uKumkani uSibalukhulu naye uqhubele phambili wadibanisa ubukumkani bakhe, wazala uKhuze kwindlu enkulu, wazala uLungqi kwindlu yasekunene, wazala uNgubokazi kwindlu encinane. Amazizi ebehleli eMbo kwade kwalawula uKumkani uKhuze, owayephethe uThukela nenzala yakhe, de amazizi aphinda ahamba phantsi kweKumkani uMkhuli, ade azinza kwaZangatshe noKumkani uPhokwana. Ngeminyaka yoo-1800s, uKumkani uKhuze wazala amawele, uZizi noTolo, wazala uMiya kunye noThole lo wamaDlangisa, owayeza kungena ezihlangwini zikaKhuze. Kwakuza kuba ngelinye lamawele, uTolo noZizi bathe bakufika ebudaleni, kwavela nomba wokubekwa kwendlalifa. Lo mcimbi waqosheliswa ngendlela angazange aneliseke ngayo uTolo, ngoko wabathatha abalandeli bakhe waza walushiya uhlanga lukayise. Ummandla wamaZizi waqala kulo mlambo umntla iKlip usiya kwimithombo yomlambo uThukela, emva koko ugudle amazantsi eentaba zoKhahlamba ukuya kwindawo ebizwa ngokuba yiBushman's River. Unyana omkhulu kaZizi nguNgubonde. uNgubonde wazala uLanga kwindlu enkulu, uLamyeni kwindlu yasekunene, noJama kunye noLimakho kwindlu encinane. uJama wazala uSijadu, yena wazala uNomane. Kuthiwa naphambi konyaka ko-1800 umhlaba kaZizi wohlulwe kubini, uLanga elawula abantu bakhe kwelinye icala lomlambo uThukela, noLamyeni esenza kwangokunjalo phetsheya komlambo. Akukho nto iphathekayo malunga noJama ukuba yikumkani. Kuthiwa ubukumkani bakwaLanga yiyona nzala yakhe eyayilandeleka ukusukela eThukela ukuya eKoloni. Bachithwa kamva xa uMdingi indlalifa ebhubhile engakazali amakhwenkwe. Imbali isixelela ukuba wabulawa kwidabi laseZembe eNgqutshwa ngo-1846. Umnombo weekumkani zamaZizi: Lubelo, Busobengwe, Fulathelilanga, Lufelelwenja, Sidwaba, Mhubu, Mhlanga, Msi, Mntungwa, Ndlovu, Dlamini, Sibalukhulu, Khuze, Zizi, Ngubonde, Langa, Zitha, Mdingi. AmaDlamini ohlukene kaninzi. Kukho amaZizi akwaLanga, iinkomo zikaNkankanyana, zikaZitha, zikaPhangelilanga, zeThole eladabula amanye ekhulekiwe, iinkomo zesilo sikaLombi, zikaLokothwayo, esidla umntu simyenga ngeendaba. AmaZizi akwaLamyeni,
iy'nkomo zikaCubungulashe, zikaGumbi lamagwala, zikaNgcibinoboya, zikaLubokoboko, zikaBhengela. Amazizi akwaJama, mabandla kaJama kaSijadu, kaMafuyezifayo, nkomo zikaMlangeni, mabandla kaNzila, amathole kaFakathi, bantwana bomSuthukazi, esishuba sisemqolo. Amazizi akwaNkosi eSwatini, Nkosi Dlamini, Hubi lomuhle weMalangeni, lowaqedza lubombo ngekuhlehletela, izizi lakwaNdlangisa, oThole, Qamane, Gwili, Mpafane, Thukela, Mzimtsha, oMthombeni, oZulu. Amazizi akwaChezi, kwaNtenza, iy'nkomo zikaChezi, zikaNtenza, zikaSaliwa, zikaCichane. Amazizi akwaMiya, oSibewu, zinkomo zikaMiya, zikaGcwanini, zikaMancoba, ziyizijekula, izala kulandelwa. Amabandla aseMnambithi, zinkomo zikaBhenceluhlangeni, izizi lakwaNdlovu, uMlangeni, Ndlendle, Lubombo, Sibalukhulu, Gacula. Amazizi akaMbanjwa, iy'nkomo zikaMathumba amhlophe, zikaGebane, zikaMphethwana, zikaSiphethu. Amazizi akaMkhonjwa, oMkhonjwa, Mcakathi, Salakudelwa, Mangqamu. Amazizi akwaNdzaba, nkomo zikaMajozi, zikaMwelase, zikaMbuzini, mabandla akwaMqhamu, akwaGawuza, Basuthu abanesishuba, baseNtsonyane, mabandla kaGaza. Amazizi akwaNtuli, oNtuli, oDuma, amaTshetshengwane. Amatolo, mabandla kaZulu, kaMngwenyankomo, kaMpanga, nkomo zikaGaqaza, boZwali, amaJubinhlansi, akokhelwa nomlilo, adla ingcaka, adla imbobela, indlu enamaphela.